Shalom akadongan sa porsiaon martangi yang mahita. Ali Tuhan debata mauliati hupasa haturanami tuho. Dileho kodo di hami asini roham dohot hanguluan nasora suda. Disareho kohami totong di ngolu partodion dohot di ngolu pardagingon. Noeng Tuhan neng tanghonon nami mahatam. Salehom matu tonga-tonga ni roha duk pikiran nami damemi lau majakon hatami jala sese sama kadusa pangalasun nami holan mengasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tarsurat sian buku Habakuk Bidusada ayat 12 satu ayat 17 sonon ma hatani debata didok disi dahodo ale Jahoba debataku sianna robi dope nasun badia diau dang tagamon mate hami loasommu ale Jahoba bahen uhum do ibana ubahe dipatidako jala bahe pajora ado ibana ubahin ojak ibana di bahe ko ale dulu batu pita situ tudo matam ubahe so tarpaidai daho naroa jala dang tarbahe ko marsobu-sobu mida pangarupaun boasa matung paidaomu pamupusi tung sip ho molo di bodut halak perjahat na tumigor sien ibana jala tudoson akadiki lau jolmai di bahiko tudoson guluk-guluk tahe na somar raja tung saluhuk do disita nasida tugijang marhite-hite hail jala dipapungu di bagasa jalana jala diojak tu bagasan hadak kadanganna alani i marlas ni roha ibana jala marulop-olop di bahini ubahin mamili ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ay binahin ni ido napu pertalianna jala talmis si panganonna alai duk songoni tung parumaron nama jalana jala datanna mamunui akabang so parbegu so marpasarian olak nido sahatna topik ni hatani Tuhanon sun badia do debata jala parbinoto di saluhutna huriani tuhata panurirang Habakuk ima panurirang na maringana di harazau Juda di Israel Selatan ibana manurirangi adoran so terbuang dope bangso itu Babil buku Habakuk po di surat hira abak papituhon adora so Masehi 5 tahun 610 sahatu 605 adora so Masehi lomos do rohani panurirangi alani saluhu dosa na diida ibana ima hasesega hasusurang di paruhumon ulau sipisangon gumodang akahalak na jahat sian na burju marsak do panurirangi mamering saluhu na masai dipangido ibana do pangurupio sia debata halai hiradang olo debata mangaleho pangurupion alai dipapos debata do ibana ubain marhapor siaon jala mangolu di bagasan hapor siaon godang do na dipisang panurirang Habakuk taringot tunamasa ditikii terlumobi tu aka pangalahon ibangso Israel na soolo uduk tu hatani debata di buku na sinuratna mengalu-alu do nasida tu debata buasa mahira na diloas debata akan masa tu bangsoi akadongan sapor siaon Habakuk sada ayat 12 117 ima alu-alu na paduahon na pinasahat ni panurirang Habakuk tu debata di sukun ibana buasa debata paluason halak kasdim manang Babil na juga jalana jahati lahomanidos halak na tumigor dido ibana ditangyang nai songo panurirang dahodo ale Jahoba debataku sian narobi dope na sun badia diau nama dok
pabua di perhatopo panurirang Habakuk do haporsiaun na pabua Jahoba debatana na badia sian na robi doi ima hola Jahoba do debata na sitong. Di haporsiai panurirang Habakuk do na sotupa tagamon mate bangso Judea ala nunga marpada debata mengaramoti na sida rodi saling lilingna. Boitaida di buku 2 Samuel pitu ayat 10. Dia tusi panurirang ido naung dibabaki Jahoba halak Babil lahu manguhumi halak Judea na mardosai. Debatado na gabi partano batua dohot haluau di bangsona saliling nililingna. Ubahe dipahehe pemusui lau patureho bangsona ido dang nalaho mangago bangsona. Na mangihut na sunbadia do Jahoba jalata kasdo di parhatopo panurirang Habakuk na iya situtu ibana. Dang tarbahin ibana paida-ida naroa manang hajahaton. Jala dang tarbahin ibana marsobu-sobu mida pangarupaon. Omma sadadasor di haporsiaun ni bangso Israel. Songon nanidokna di pesalme 30 ayat 10 na madok. Saya manatap do mata ni Jahoba tuaka partigor. Jala pinggolna tu angguk nasida. Padohanoto tu say manginongi di bagasa rohani panurirang Habakuk. Ubah didok tu Jahoba. Buasa matung paida omu pamupusi. Tung sipho molo dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Suku-suku no tubu siap pamerengan ni panurirang Habakuk madarupo bangso Juda. Songon na sotarida di bereng ibana sadala pabahenan ni debatatu parangena. Debatana ti gordo Jahoba. Hape marsobu-sobu do ibana mamereng aka pardusa na zorbuti marlas ni roha. Jala diloas do nang nasida mabodut aka pardusa na umekmet. Manang dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana. Ima halak Babil madadupon halak Juda adorat sotu habuangan. Nama dok disodo borak ni rohani panurirang Habakuk. Nang petorop halak Juda na jahat songon halak kasdimi sadiri. Jala lobi siani. Adong do dia banau tigor. Hape akai petong dibodut akapar jahati. Suku-suku ni patuduho pabua na tarhato tong do panurirang Habakuk. Di bagasar rohana. Ay songon dia do debata mamake hadaulaton nai maradupo bangsona. Alay takas do di boto panurirang Habakuk anggo haporsiaun na tugudo tu debata. Na mangihut didok panurirang ido jala tuduson akadikilau jolmai di bahi Jahoba. Tudoso guluk-guluk na somar raja. Na marlapata tudos mai songo deke na balga mangato deke na mekmet. Jala deke na ubalga mangato deke na balga. Sasitong na songo ni hiyama pangalaho ni hala Israel salilingo di tonga-tonga ni sama nasida. Masiboduta songo deke na ubalga mangaton na mekmet. Jala songo nima nasida di bahi musuh nasida. Songo guluk-guluk na somar raja. Na laho mga bati nasida asa unang masibodutan. Manang laho mangodihon nasida asa unang dipangam musuna. Israel dipasahat tu halak kasdim. Songo deke tu akadike. Dibunuh aka pangarupa na gijang rohaido nasida sopola manol soli. Jala songo jolma na manakup deke sian aik. Dak parduli nasida tungolu ni jolma. Aidang merdua roha halak kasdim laho maneat halak Israel. Sonang do nasida mangulahoni. Songon aka jolma na manakup deke na somangalo do nasida patupahoni. Manang dia penadapot ido diago nasida. Songonima na masa diberek panurirang Habakuk. Di pangan Babil do akan amekmet. Jaladang dibereng ibana tangan ni Jahoba lau pajong joko katigoran meredupun namasai. Ala dihirim rohana unang benia Jahoba marsobu-sobu mamereng bangsonai. Ragam do dipatu pahalak kasdimi parulaon nalaho mangarapok dohok mangagohon. Songo godang ni parulaon manang cara ni jolma laho majaladike. Songo pajaladike do nasida namanita bangso Israel tugijang marhite-hite hail. Jala dipapungu di bagasa jalana, jala diojak tu bagasan hada kadanganna. Alani imar las ni roha do halak Babil manang kasdimi, jala marulupulup, nunga suk-suk hamoraun nasida, sian na mangarapok bangso Israeli, tahi nasida mardala dengkan, ay nungalam martaba hartana,
Imana nidokna ai binahen nido napu pertalianna jala talmisi panganonna manang dihata Indonesia na, sebab oleh karena alat-alat itu pendapatannya mewah dan rezekinya berlimpah-limpah. Dipatibo halak kas dimido dirina jala masailas roha nasida mida akal dohuk dalan nasida molo taida dia saplonomi mamele do nasida tu jala nasida jala manutung daupa tu hada kadanganna dipuji nasida do dirina ala gudang arta nadapot nasida nang pemarhite dalan nasohobar tu uhum di roha nasida ala guguni tanganna ubahin nasida madapok hepeng mana kamoraon mana ginoaran na mardebataho diri dipanipuli di bagasa seret ni roha do panurirangi pabuaho pakirimonna ima marhite na manukut tu debata tung parumaron na majalana jala datan na mamunui akabangso parbegu so marpasadian tangiang ni panurira kabakupon ima na mangidohon asahunang madipasobu debata akkana mangagoho jolmai torus mangulaho si songoni di pasahap panurirangido na masa itu tangan ni debata songon na niulahon ni parpesalme di pesalme pitu plopat ayat 22 hehe maho ale debata badahom ma perbedaan mi sai ingok mahaurahom mi binahen ni na oto sipak-sipak ni hari di hata Indonesia na didok bangunlah ya Allah, lakukanlah perjuanganmu, ingatlah akan celah kepadamu dari pihak orang bebal sepanjang hari. Hurian itu hatta sumbadia do debata jala parbinoto di saluhukna pita situtu do matani Jahoba dang terpaidaidana naroa halak juda ima bangso hasol hotanna dang terpaidaidana bangso isai mangulaho kajahaton dang ture di pangalaho sai manudalho debata di hapor siaun dang naso parbinoto debata di natinaon ni bangso nai alai ubahe di paluas debata pinasida manaoni jala unedoi taunon nasida di rohani debata asalam manada nasida di diri nabi na sai totong mangulahu kasahato duhuk manudalho debata di sima debata lampa patarho tu bangso nai babua debata dang marlaut tu akan aroa di hadirionna akadonga sapor siaon tahanguluhom mangolu na badia ainunga di parbadia itu hatta Yesus Kristus hita marhite mudarna na durus di hau pinar silang jalanunga di leho betu hita hanguluan na sorasuda alani asin rohana do hita majupakoni tahanguluhom mahatana naung tatangihon amin martangiang mahita ale Tuhan debata mau leate mahu pasaturanami tuho di hatam na mamakulingi hami dope sahat tu partikianon nasun badia doho ale Jahoba jala parbinoto doho di saluhukna kana masa di tonga-tonga ni ngulunami ale Tuhan debata marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus naung maparbadiai hami badia mahami di akka parulaon nami di ngulunami si ganupari jala ho Tuhan pamoto do di saluhu akana masa di ngulunami mulutung manipil pihami Tuhan dang di pasobuho di baik kodo ragam ni akana masa asa mula kami muse Tuhan tu dalammu asa unang say manibil behami Tuhan siako Tuhan de mata pargugui mahami mangulahon hatami manang di dia pihami salhu na maringanan jala say marpuamuati matotong roham marnida kadusya pangalason nami say samay Tuhan hola mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin horas marihita salhu na shalom.